Kenapa? Raden Hamzah Hasjar. Kudatangi nini kisah urang susah banar. Salawar barabi lapit nitu mandatangi lawan uma lawan abahnya. Hidup abahku dan ayahku. Aku maka am jar kamiskinan, kada kawa makan, kada kawa guring. Kaitu bademo. Dimapa tia? Kasian Hamzah Has lawan apa, lawan anak Megawati waktu manonton itu kada guring. Waktu manonton kan nya kawa guring pang waktu manonton. Kada usah, kaluan Tuhan haja. Inya kada kawa jua maobah-obah, kawalah inya maobah. Mun inya kawa maobah, bisi kudrat ngarannya inya. Mun inya kada bisi kudrat jua, kada, kita lawan Tuhan haja. Dan nang penting lawan kita, nang salah tu bukan urang, kita. Kanapa jadi hakun balaki urang nang kaya itu hakunnya? Mun cagar laki kan manyakiti lawan bini. Kanapa jadi hakun balaki lawan nang manyakiti? Coba pilih Guru Usup. Kada manyakiti, manyamani aja, talioi, talioi. Kada, aku nang kada satujunya manyalahakan urang, padahal nang sebenarnya sorong tasalah pilih. Nang dipilih itu urangnya sidik, amanah, tablig, fatonah. Lain dari nang ampat ini jangan dipilih. Sudah disampaikan, kanapa mamilih nang manusia nang idik ka tanah, tabalik ka tanah, apa? Idik, amanah, tabalik ka tanah. Urang sidik, amanah, tablig, fatonah, inya kada, idik, amanah, tabalik ka tanah. Pada sakit. Sorong nang sudah ada aja nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan samunyaannya basifat ampat wajib, sidik, amanah, tablig, fatonah. Ini contoh lamun kita handak balaki, cari laki nang ampat ni sifatnya. Mun handak artinya maandak pamimpin, nang sifatnya ampat ini, satu aja jangan tatinggal daripada nang ampat ini. Pabilanya sorong jua mamilih tasalah, sorong nang kada bujur. Sama aja kamu salah lawan kada bujur. Nah, mamilih guru, guru nang kada anyak malajari, tabalik sorong bungul. Kanapa? Kanapa garang baguru lawan nang kada anyak? Coba gurunya anyak, jadi sorong tu dapat ilmu. Ini gurunya tahunya babarang aja saja, maknanya napa-napa asal dan bakul aja jar. Duit sorong sabulan diambil sidin sakian, palajarannya pukul 10 hanya datang, setengah 11 bulikan, tiap hari Arba pere, karena gurunya saruan. Kanapa jadi sekolah di situ, sorong nang salah. Sudah tahu aja gurunya khianat itu, kanapa jadi umpat di situ sekolah? Sorong nang salah. Sedang kalu tah sudah? Sedang kalu? Aku ni mancariakan jalan supaya barataan umat Islam tu mangaji ilmu agama. Dahulu kita saban malam, saban hari. Kasian ya kalo, mun saban malam, saban hari ja aku handak mangaji terus-terusan haur, kada mangaji tatinggal. Diadakan pulang limbah Isya. Mulut dulu, hanyar imbah Isya pangajian. Ujar Ulu Sungai, kasian ja aku ja pukul 3 hanyar sampai ka rumah. Sedangkan di tangah jalan banyak perampok dan sebagainya. Ampih pulang limbah Isya. Ya kah? Limbah itu pulang limbah asar saban hari. Kada kawa aku jar. Kauyuhan datang di kantor, kauyuhan datang di toko, macam-macam, kada kawa aku. Dijadiakan pulang napa? Saminggu tiga kali. Kada kawa jua pulang jar. Lalu dianukan saminggu dua kali. Nah, nang dua kali nini kapada masyarakat nang umum, yaitu rakyat, nah kah, nah itu mangajinya hari Kamis, hari Ahad kawa. Kapada pagawai hari Ahad haja. Sebab inya haur, hari Ahad tu inya pere. Lamun sudah hari Ahad ini pagawai kada umpat jua mangaji, pabila pang malajari inya? Lamun sudah pagawainya kada mangaji, bininya pang, anaknya pang, minantunya pang. Lalu timbul hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirru minal ulama wal fuqaha, fayabtalihumullahu bi tsalatsi baliyatin, ulaha yarfa'ullahu al-barakata min kasbihim, wa tsaniyah yusallitullahu alaihim sultanan zalima, wa tsalitsah yakhruju minad dunya bighairi iman." Artinya, akan timbul satu masa atas umatku yang mana Umat-umatku di masa itu lagi kada mau lagi mengaji agama. Yafirrun minal ulama wal fuqaha, bajauh daripada ulama tauhid dan tasawuf dan ulama fikih. Kada mau lagi mengaji, mengaji tasawuf kada, fikih kada, tauhid kada, kada mau. Lamun datang jua kepada tuan guru besar ini, urusan partai. Ya, kada urusan partainya kada datang. Urang disuruh datang tu jadi murid, mangaji, sidin mambuka waktu dua hari saminggu, umpat. Itu nang disuruh. Ni kada mah kaparluan gasan sorang duduk di kursi, datang. Mbah sudah duduk di kursi, taikat di kursi situ, takana paku. Paku kursi. Ini nah tanggung jawab menuntut ilmu agama mulai dilapik sampai mati, kanapa kada dipakai? Thalabul ilmi, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu agama mulai dilapik sampai mati. Ternyata kanapa jadi kada menuntut ilmu? Mintuha-mintuha ampih nuntut ilmu, ipar maruai ampih nuntut ilmu, asik badagang, ada nang ka Bandung, ada nang ka Jakarta, ada nang ka Batawi, ada nang ka situ kamari, ka Tulang Agung, ka Tulung Agung, macam-macam. Maninggalakan majelis pangajian. Nang babiniannya pulang ada nang ka atas langit katujuh, ada nang ka Masjidil Aqsa. Adapun tuan gurunya istiqamah, kada maninggalakan. Mamantingakan majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang nang bajauh daripada ulama tauhid, ulama fikih, ulama tasawuf itu diturunkan Tuhan bala kepada semuanya. Tiga besar bala. Bala besar tiga. Pertama, Allah menghilangkan keberkatan dari semua usaha mereka. Ini ngarannya krisis usaha. Kada babarkat usaha. Jaka bahuma kada bapakoleh. Jaka badagang kada baujung. Jaka baulah parodok kada laku. Bamacam-macam. Barkat usaha diangkat Tuhan. Usahanya macam-macam, tapi kada payu. Satu. Nah, nang kadua, yusallitullah alaihim sultanan zalima. Istilahnya, jaka Indonesia adalah banyak bisi parodok, tapi kada payu dikirim ke luar negeri. Kalah saingan. Gara-gara kada mau lagi mangaji lawan guru nang tiga pak ini. Padahal waktu dibari seminggu sakali nang pere. Limbah asar pulang waktunya. Mun handak nang acara kulawarga, silahkan. Mulai subuh sampai napa? Pukul 3. Itu hanyar mangaji, ya kaujar tah. Ibu-ibunya disediakan hari Sabtu pulang. Khusus Sabtu aja. Hah? Alhamdulillah, kalau di Martapura, mendangar habar pang lawan bupati nih, apabila hari Sabtu jar babinian mangaji kamari. Jadi tugas babinian nang di kantor lalakian manggantinya. Nah, jadi kawa pagawai-pagawai nang di kantor tu mangaji hari Sabtu, gawiannya tetap ada nang manggantiakan lalakian. Kan bagus. Di kantor pulang jar bupati bajilbab pulang, han. Bagus kalo. Ni di Aceh tahu lah ikam. Samunyaan di satrat mana aja dihadanginya lawan jilbab. Pabila ada babinian kada jilbab, tangkapnya oleh polisi, pasanginya jilbab. Kada wani. Jadi babinian tu singgah di bujur polisi, masang jilbab, naik pulang sepeda motor, manya jauh kada polisi, jualnya jilbabnya. Jadi Aceh manyataakan bahwa anu apa ngarannya, kampung inya di situ manjalanakan syariat Islam. Syariat Islamnya adalah jilbab. Syariat Islamnya jilbab. Adapun nang basalawar panjang babinian itu dibiarakan aja, sebab itu bukan syariat Islam. Kira-kira pang lah. Memang kalau sudah rusak banar syariat, kada kawa kita sakakali. Jilbab barang dulu, jangan dilapas. Bitu hanyar kena pulang salawar panjang itu. Subhanallah. Subhanallah. At-ta'anni minar rahman wal ajalah minasy syaitan. Di rumah tangga kita aja, tadahulu bini misalnya basalawar napa ngarannya, nang kandal nitu napa ngarannya? Salawar lopes. Bajunya baju lopes jua. Ya kalo? Imbah itu lalu nang anu pulang tu nah, nang model mintu nah, model koboi kah, topi. Bini kita, nah kacamatanya pulang nang artinya silau orang melihat. Bini sorang basesengot pulang maka bini. Bini basesengot. Uma. Coba serem. Sepatu pulang sampai ka lintuhut. Good morning. Jadi jar nang laki di got tu banyak nang kuning. Tahi larut. Tunggal dikitan mamadahi bini nih. Nah itu, topinya dulu dilapas, hanyar rambutnya dipanjangi. Nya kada cocok. Biasa kan kalau batopi itu rambutnya handap, babinian. Lalakian pabila batopi rambutnya panjang. Jadi ngalih banar nih. Ya nang takisah laki-laki, nang laki-laki kawin. Sama ti laki-laki kawin, nang sikung rambut handap rambut, sangkan laki-laki, nang sikung panjang rambut, sangkan bini-bini. Pangulunya kada ipih jua kawin apa nih. Sakali malam pertama sama ya lintuhut. Lintuhut artinya karas lawan ganal-ganalnya. Ingat kalo? Nah, ingat kalo kisahnya? Ini ada kisah bahari di Martapura, urang kada tapi fasih baca Quran, bakiau urang Makkah supaya fasih baca Quran. Datang nang di Makkah nih, lalu maajar ngarannya Syekh. Wan guru tu kan Syekh kalo, melajari Quran. Kanapa masih maajar Quran ni sidin sarongonan bujang gurunya? Maaflah kalau ada guru Quran nang bujang di sini, aku kada manyindir kada. Ini aku bakisah. Lalu bini-bini nang Martapura ini kasian lawan tuan Syekh, kada bisi bini, sarongonan di sini. Jadi ujar nang urang Martapura nang bini-bininya, aku ja mangawini sidin. Ujar kakawanan, jangan. Kada gampangan nyawa Arab, kada usah nyawa. Unda takutan kalau pina nyawa siup, unda kada tega, jangan. Bajangan nyawa. Jadi ujar bini-bini ini, unda sudah rancak bapangalaman. Ini urang rancak kawin, rancak balaki sudah ini. Kawin ai. Maukah Syekh pian kawin lawan ulun? Naam, jar Syekh tadi. Kawin malam pertama nang ai lalu manggagap. Sakalinya Syekh, jar. Jar nang babinian nih. Ini lintuhut kah? Kanapa? Gonol lawan karas. Jadi sangkan lintuhut. Ujar tuan Syekh, bukan. Ini butuh jua. Ba urang fasih menyambat butuh, butuh. Jua, artinya jua. Wassalam. Sekian sekilas info. Jadi ikam kena mah tadapat pabar ikam lintuhut kah? Tatawaan. Nang kada mangaji situ tahu kisahnya. Ya kalo mamintu-mintu ikam papadaan ikam tanah, tatawaan sapaham, tumbuh lagi, tumbuh lagi. Mun nang kada mangaji sini kada pahamnya. Kada pahamnya, teruskan. Tatawaan nang sama mangaji paham, nang kada mangaji nang apa diterusakan ja tatawaan bubuhannya ja. Aduh. Sudah dipadahi, jangan. Ya, temenantang jua. Sekalinya anu, Syekh ya. Ini lintuhut kah? Karas lawan gana-gananya darah. Dan gampangan baik tambah. Oh, bukan, jar. Butuh jua. Nah, ini. Nah, lalu salawat kepada Nabi dan kulawarga Nabi dan sahabat Nabi itu terus-terusan. Kita yakin bahwa Nabi tetap dapat rahmat Allah dan kesejahteraan. Kulawarga Nabi terus-terusan dapat salawat dan salam dari Allah. Sahabat Nabi terus-terusan jua mendapat salawat dan salam dari Allah Ta'ala. Paham kah? Oleh sebab itu ayatnya, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi," yusallun fi'il terus-terusan. Fi'il mudhari. Terus-terusan. Di situlah kebesaran Nabi dan keluarga dan sahabatnya. Seterus-terusan Allah Ta'ala memberi rahmat dan kesejahteraan kepada mereka. Kita pang, lamun handak dapat rahmat, dapat sejahtera, baca salawat kepada nang tiga ikung nitu. Pertama Nabi, kedua keluarga, tiga sahabatnya. Sakadar kita banyak baca salawat kepada urang nang tiga itu, sakadar itu kita dapat keselamatan dan kenikmatan, rahmat. Nah, itu. Jadi amalannya dua sudah dalam khutbah ini. Pertama, kita ingat semunyaan sesuatu itu dari Allah, yaitu bismillah tadi. Paham kan? Nang kedua, pelajaran lagi supaya kita bersifat kasih sayang, itu Rahman Ar-Rahim. Nang ketiga, supaya kita itu selalu bersyukur kepada Allah. Nang keempat, supaya banyak-banyak salawat dan salam kepada Rasulullah, kulawarganya, dan sahabatnya. Hasilnya, kita itu selalu berhubungan kepada Allah, yaitu mengamalkan bismillah. Dan supaya kita selalu dikasihi oleh Allah dan makhluknya, karena Rahman Rahim kita pakai. Dan selalu kita pulang supaya nikmat nang ada ditambah-tambah tahun lagi, yaitu dengan menyukurinya. Kemudian supaya kita selamat dan dikasihi Allah Ta'ala, banyak-banyak membaca salawat. Mudah-mudahan nang sedikit dibacakan ini jadi manfaat dunia dan akhirat. Amin, Allahumma amin. Sebagai penyempurnaan hadis tadi, urang-urang nang bajauh daripada ulama fikih, tauhid, dan tasawuf tadi, pertama, berkat usahanya dicabut. Nang kadua, Allah Ta'ala maangkat atawa malantik akan pamarintah-pamarintah semuanya manyakiti lawan rakyatnya. Yo ikam. Kapala DPR kada maurus lawan rakyat. Bupati kada maurus lawan rakyat. Macam apa kita? Yo, kapala Kodim lawan kapala polisi kada maurus lawan keamanan. Macam apa kita? Pambakal kada tahu-tahu lawan kita ahli kampung. Macam apa itu? Zalim kena, kada melaksanakan tugasnya kada sama sekali. Asal duit dapat sebulan cukup udah. Kada tahu kaya apa urang. Gara-gara rombongan nang kada mau mangaji nini nah, itu penyebabnya nang jadi sampai terjadi krisis ekonomi dan sampai terjadi pemerintahan zalim, penyebabnya urang nang kada mau mangaji lawan tuan guru, itu penyebabnya. Nang katiga, mereka keluar dari dunia kada baiman, mati kafir. Oleh sebab itu, jangan sampai kita, bini kita, anak kita, minantu kita, termasuk urang nang menyebabakan bala tiga tadi. Mudah-mudahan rumah tangga kita ni samunyaan tamasuk urang nang manuntut ilmu agama. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا وشفاء من كل مرض وداء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، الحمد لله رب العالمين. Ampun maaf. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. رب احينا شاكرين، توفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وازداد رشق الجبين. الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل الكرام والصحب والتابعين.